Kalaallit Nunaanni Savalimmiuni Danmarkimilu nunat siuttui oqarasuaatikkut oqaloqatigissatillutik tusarnaarneqannginnissartik qulakkiivissinnaanngilaat. Immikkummi isumannaallisarlugu qulakkiikkamik oqarasuaatikkut attaveqatigiissinnaanngillat. Tusarnaarneqarsinnaanngitsumilli oqaloqatigiittoqarsinnaanissaa pingaaruteqarluinnartoq immikkut ilisimasalik oqarpoq. Det er meget vigtigt, og det bliver Pingaaruteqartorujussuuvoq ukiuni tulliuttuni pingaaruteqarnerulertussaalluni. Marlunngornermi decembarip qulingani Qanorooqartitsinitsinni qulequtarisat tassaniatigut allanik ilaatigut aamma illutoqqami isiginnaartitsinissamut tunngasumik aallakaatitsinitta naanerani takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni Savalimmiuni Danmarkimilu nunat siuttui oqarasuaatikkut oqaloqatigissatillutik tusarnaarneqannginnissartik qulakkiivissinnaanngilaat. Immikkummi isumannaallisarlugu qulakkiikkamik oqarasuaatikkut attaveqatigiissinnaanngillat. Tamanna Danmarkimi aviisip Jyllands-Postenip allaaseraa. Naalagaaffeqatigiit siuttui allanik tusarnaarneqarsinnaanngitsumik oqaloqatigiiffissaqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq Issittumi Ilisimatuup oqaatigaa. Sakkutooqarfik Pituffik Amerikamiunit atorneqartoq nunatta Danmarkillu siuttuisa illersornissaq eqqarsaatigalugu oqarasuaatikkut oqaloqatigiissutigissagunikku Amerikamiunit ullumikkut tusarnaarneqariaannaapput. Tusarnaarneqarsinnaanngitsumilli oqaloqatigiittoqarsinnaanissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Det er meget vigtigt, og det bliver Pingaaruteqartorujussuuvoq ukiuni tulliuttuni pingaaruteqarnerulertussaalluni. Naalagaaffitta Issittullu nunanit pissaanilissuarniit akuliuffigineqarniarnera maannakkut annertuvoq. Taamaattumik nunat siuttuisa oqarasuaatikkut tusarnaarneqarsinnaanngitsumik oqaloqatigiissinnaanissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Tassami naalagaaffik ataasiusutut nipeqarluni saqqummertassappat naalagaaffiup iluani oqaloqatigiissinnaanissat pisariaqarluinnarput. Prøv at forestille dig, hvis Takorlooriaruk naalagaaffiup iluani oqallinnerit avammut saqqummiunneqarpata. Tamanna naalagaaffeqatigiinnut ajorluinnartumik nalaataqarfiussaaq, naalagaaffeqatigiiffiummi nunani allani politikkianut qajannarunnaarsitsisinnaavoq. Nunarput illersornissaq pillugu Danmarkimut ullumikkut attaveqarniaraangami Issittumi sakkutooqarfik aqqutigalugu naalagaaffimmut attaveqartarpoq. Naalagaaffeqatigiilli illersorniassaguni eqqanaarsaartariaqarpoq. Oqallisissaqaqaami assersuutigiinnarlugu. Både om den amerikanske tilstedeværelse, men også Amerikamiut Kalaallit Nunaanniititaqarnera pillugu aammali nunat pissaanilissuit allat eqqarsaatigalugit naalagaaffiup iluani tusarnaarneqarsinnaanngitsumik oqaloqatigiiffeqarnissaq pingaaruteqarpoq. Taamaaliornikkut kikkuugaluarnersut nunarsuarmi tusagassiorfinnut tunniussisinnaanissaat pinngitsoortinneqarsinnaammat. Attaveqaami tusarnaarneqarsinnaanngitsumik pilersitsisoqarnialersoq danskit nunanut allanut ministeriata Jeppe Kofodip tusagassiuutinut oqaatigaa. Isumalioqatigiissitap pingaaruteqarnerata tunulliunneqarnera tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasuusimasup Doris J. Jensenip tunuarnermini ilaatigut tunngavilersuutigaa. Naak isumalioqatigiissitami siulittaasup tullia tunngavilersuummut isumaqataagaluartoq naalakkersuisoq akisussaasoq isumaqataanngilaq. Isumalioqatigiissitami oqallisaaqisumi sulinikkut atugassarititaasut arlalinnit isornartorsiorneqareersullu naalakkersuisup akisussaasup maanna oqaaseqarfigai. Isumalioqatigiissitamimi siulittaasoqarfik Vittus Qujaukitsup ataatsimeeqatigisarsimallugu KNR-imut allalluni akissutimini oqaatigaa. Isumalioqatigiissitami sulinermi atukkat pitsaannginnerarlugit isumalioqatigiissitami siulittaasoqarfiup ataatsimiinnermini taakkunani nalunaarutiginikuuaa. Taamaattumik isumalioqatigiissitami sulinermi piffissaq atorneqartoq pillugu naalakkersuisunut allakkatigut saaffiginnittoqarnissaa kaammattuutiginikuuara. Kingorna saaffiginnissut siuneqarpoq suliarineqarlunilu. Taamaattumik aamma isumalioqatigiissitap pingaaruteqarnerata tunulliunneqarneranik tunngavilersuisut isumaqatiginngilakka. Sulinermilu atugassarititaasut isumalioqatigiissitallu pingaartinneqannginnera tunngavilersuutigalugit Doris J. Jensen siulittaasutut tunuarpoq. Tamakkulu pillugit isumalioqatigiissitami ilaasortat Naalakkersuisunut arlaleriarlutik kinguneqanngitsunik saaffiginnissuteqartarsimagaluartut tallimanngormat ilanngutassiaraarput. Isumalioqatigiissitalli saaffiginnissutai Naalakkersuisunit suliarineqartut Vittus Qujaukitsup oqaatigaa. Isumalioqatigiissitami allannguutissatut siunnersuutigineqartut Naalakkersuisunit akuerineqarnissaat naatsorsuutigaara. Taamaaliornikkut isumalioqatigiissitami ilaasortat Inatsisartuni ilaasortaanngitsut aningaasarsitarnissaat eqaannerulissaaq. Isumalioqatigiissitami siulittaasuusimasup, sinniisuusimasup kiisalu ilaasortaasimasup tunuarnerisa kingunerisaanik isumalioqatigiissitami sulineq kinguarsarneqassasoq aammali ilaasortanngortussat nutaat sulillutik aallartisarnissaat kinguarsaataassasoq siulittaasup tulliata tallimanngormat aamma oqaatigaa. Tamannali Naalakkersuisumit isumaqatigineqanngilaq. Isumalioqatigiissitami siulittaasup tullia siulittaasuusimasup tunuarnerata kingunerisaanik siulittaasuugallassasoq nalunaarutiginikuuara. Taamaammat ilaasortat nutaat ilaasortallu tunuartut peqqutigalugit isumalioqatigiissitap sulinerata unikaallannissaa tunngavissaqartinngilara. Isumalioqatigiissitap allattoqarfiata suliat nalinginnaasumik ingerlanissaat akisussaaffigaa tamannalu pissusissamisoorpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap tunngaviusumik inatsisissamut missingiut 2021-mi juunip ulluisa 21-anni naammassinissaanik anguniagaqaraluarpoq. Tamannali isumalioqatigiissitami siulittaasup tulliata maanna ilimaginngilaa. SIK-p ilaasortaanut isumaqatigiissut utaqqisaasimaqasoq kiisami piareerpoq. Isumaqatigiissut kingulleq aprilip aallaqqaataani 2018-imi qaangiuppoq. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata SIK-p ataani isumaqatigiissut nutaaq decembarip ulluisa aappaani atsiorneqartoq aningaasaqarnermut sulisoqarnermullu aqutsisoqarfimmiit nalunaarutigineqarpoq. Taamaalilluni tunngaviusumik akunnermusialinnut akissarsiat qaammammullu akissarsiat oktobarip naanerani tulleriiaarneqarlutik aaqqiivigineqarput. Kingumoortumillu tunniunneqallattaalereerlutik. Aningaasarsiat aaqqiissutaat kingumoortumik tunniussuunneqarneri tulleriiaarinikkut suliarineqarpoq. Kingulliillu aningaasarsiamik aaqqiissutaat kingusinnerpaamik februarimi tigussagaat naatsorsuutigineqarpoq. Ittoqqortoormiini piniarnermut nakkutilliisoq nannumik sapaammi qimaasitsiniarnermini inuunerminik navianartorsiortinneqarpoq. Ittoqqortoormiini piniarnermut nakkutilliisoq Erling Madsen nannumik qimaasitsereerluni nakkutiginninniarnermini sikumiit immamut nakkarpoq. Erling Madsenili alapernaaserfigineqarnermigut ingerlaannartumik ikiorneqarluni immamiit qaqinneqarpoq. Kisimiissimasuuguma isigineqarnanga immaqa annissimanavianngikkaluarpoq. Qaqinnanga, sinaamatigut tassa nusummanga qaqillungalu nikueriaraluarama malugaakka, malugaara tassa niukka krampereersimasut. Aap, nikuissinnaanngilangaluunniit. Taava takorloorpara immaqa minutsit pingasut tallimat akornanni ima aniissimassasunga. Ilulissani malerujussuaqaqqammerpoq. Paamiunilu nalinginnaanngitsumik imaq ulerujussuarluni. Tamanna novembarip qaammataani pivoq. Siunissamilu taama pisoqaqqinnissaanik ilisimatooq ilimasaarivoq. Paamiuni imaq nalinginnaasumi 2 meterimik uani takusinnaasatsitut novembarip 14-ianni ulinneruvoq. Aqaguanilu Ilulissani aamma mallerujussuarluni. Tassani imaq nalinginnaasumiit meterip ataatsip affaanillu aamma ulinnerulluni. Tamanna pisoq sioqqullugu mallit anorimik sakkortuumik nunap tungaanut ajittarneqarneranik pissuteqarpoq. Paamiut siulliulluni eqqorneqarpoq. Ilulissallu kingusinnerusumik eqqorneqarluni. Naqitsinissaffiup kitaanit anorersuartitsinerata kingunerisaanik Ilulissani mallersorsuummat illut pingasut piffissami tassani inuerutinneqartariaqarput. Assingusumillu pisoqaqqinnissaa immamik ilisimatusartup Mads V. Ribergaardip misissuereernermini naatsorsuutigaa. Ulerujussuarnera takuneqartoq nalinginnaasuunngilaq kisianni siornatigut aamma taamaattareersimavoq. Nalinginnaasuuppammi sumiiffinni taakkunani sanaartortoqarsimassanngikkaluarpoq. Siunissamili taama pisoqaqqissinnaanissaa ilimanaateqarpoq. Tamannalu aamma siornatigut pereernikuusimavoq. Paamiuni ulerujussuarnera akunnialuit sioqqullugu Kitaanik anorersuarujussuarneranik pissuteqarpoq. Ilulissallu eqqaani sakkortuumik anorersuarnera novembarip 15-ianni ulerujussuarnerani kinguneqartoq Ilulissat oqquisumiinnginneranik pissuteqartoq ilisimatooq oqarpoq. Naqitsignisaffik sakkortooq Kitaani sineriammi novembarip ulluisa 14-ianni 15-iannilu anorersuarneranut pissutaavoq. Taamallu ulerujussuaqqissinnaanera ilisimatuup ilimasaarutigaa. Qanoq akulikitsigisumik assingusumik pisoqartarnissaa ajoraluartumik oqaaseqarfigisinnaanngilara. Ukiut tallimakkaarlugit, qulikkaarlugit, 20-kkaarlugit, 50-ikkaarlugilluunniit pisarpa? Tamatuma akissutissarsinissaanut immap killinga piffissami sivisuumi uuttortarneqartariaqarpoq, misissueqqissaartoqartariaqarlunilu. Ilulissani ulerujussuarnerani immap ulittarnerata tinittarneratalu akornanni 1,5 meterimik missaanik uleqqanerusoq ilisimatooq oqarpoq. Nanortalimmiu innarluuteqalerluni kaassuartakkanik atuisunngortariaqalersimasoq illuminut iserniaraangami aniniaraangamilu tummeqqakkoortariaqartartoq sapaatip akunnerata siuliani sammivarput. Taanna Kommune Kujallermut saaffiginnittaraluarluni ikiorsiiffigineqarusunngitsoq aningaasanik maanna katersuiniunneqarpoq. Inuillu taamak innarluuteqalersimasut pisortanit ikiorserneqartariaqaraluartut katersuiniartoq isumaqarpoq. Una angut 71-inik ukiulik Nanortalimmiu Hans Lorten Simonsen kaassuartakkanik atuisuusoq illuminut iserniaraangami aniniaraangamilu tummeqqakkooqqaartariaqartarpoq. Taanna innarluutillit illersuisuata Kujataani angalaqarluni allaaseralugu saqqummiussaasa ilagaat. Ikiortissarsiorluni kommunimut saaffiginnissuseqartarsimagaluarpoq. Namminerisaminillu illoqarnera utoqqatsissutigalugu Kommune Kujallermiit ikiorsiisoqarsinnaasimanngilaq. Tamannalu Uummannarmiup Pavia Nielsenip isiginngitsuusaarusussimanngilaa. Naakkigigakku ikiorsilaarusukkakku. Nalligigakku aamma. Taamaammat Grønlandsbankimi kontomik pilersitsilluni katersuiniarnissani aalajangiuppaa. Pisussaqaraluartoq nalunngikkaluarpara, pisussaqaraluartoq inatsit malillugu ikiorsiinissama. Kisianni inuttut uanga misigissuseq aallaavigalugu taamatut pilersitsivunga. Pavia Nielsen qangaanerusorli politikkeriusimagami taamak innarluuteqartumut pisortat ikiorsiumannginnerat tupigusuutigineqarpaa. Assorujussuaq tupinnarpoq, soormi nutaannguanilluunniit tummeqqiorneqaruni rullestolimi aqqutigineqarsinnaasuni akisoorujussuussusii angunanngikkaluarpoq. Taamatut aaqqiisoqarsinnaassuaraluartoq takorloorsinnaavara. Pavia Nielsenip katersuiniarnerata saniatigut attaveqatigiittarfik Facebook aqqutigalugu aamma allat katersuiniarput. Igaffik iffiorfittalik kiassaatitut atorneqartarluni aserorsimammat aningaasat katersorneqartut taamak ittumik pisiniutigissagai katersuiniartut allat siunertaqarput. Tusartarneqarama taama ilimasinnanga. Qullilissiginikuuara utoqqatsissutulluunniit uanga isigalugu. Kisianni tuppalliitigeqalugu aappaatigut. Iggavinimi aserormat taarserneqarnissaa kommunimut aamma saaffiginnissutigisimagallarpaa. Ima akineqarpunga uagut sisinnaanngilarput. Uanga illoq nammineq illorigakku kingornussaralugu pigigakku annerusumik oqaasissaqarnissaq. Hans Lorten Simonsenilli katersuiniuneqarnermigut kaassuartakkanik aqqutigineqarsinnaasumik isaariarneqarsinnaanini massakkut qulakkiinngikkaluarlugu katersuiniartunut qutsavissaqarneqarpoq. Ilimasinngeruttorluni taama pineqarnissamut, taama pineqarluni aappaatigut qamuuna atsertinnarami. Pavia Nielsenip katersuiniarnermini aningaasat qassit isersimanersut ullumikkut oqaatigisinnaanngilaa. Hans Lorten Simonsenimulli katersuiniartut allat ullormanna tikillugu 3328 koruunit katersorsimavaat. Juullileqimmat juullisinnitsumik naggasiuteqassaagut. Una illu takuinnarlugu isiginnaartitsivittut atorneqarnissaa ilimananngikkaluarpoq. Illuli una tassa Niels Lyngiugaluup illua katersugaasivittut atorneqartoq juullerpalaartumik, qaqortumik juullimik atserneqarsimasumik isiginnaartitsivigineqartussanngorpoq. Atagu isiginnaartitsisussat pulaalaariartigit. Tamassa iseriarlusi. Niels Lyngiugaluup illuanut iserluni soorlulusooq piffissaq utertiinnarneqartoq. Issiavilersuinikuuvugut. Nerisarfik. Aajuna imaat. Iinni. Taava aamma makku qalipakkat alutornartorujussuupput, Niels Lynge qalipagai. Isiginnaartitsisartut sisamat nipilersortartorlu ataaseq juullerpalaartumik piffissami aggersumi maani isiginnaartitsissapput. Kaffilioriartulaariarlugu. Isiginnaagassiap imarisaa annerusumik oqaluttuarinngikkaluarlugu annikitsunnguamik takusaqarfigilaariartigu. Taatsit ullaaq uigaluit laleraluaratta. Tassaana Niels qeerarsiniarami. Isiginnaagassiaq 13-inik ukioqalereersimasuniit inersimasunut naleqqussagaavoq. Taamatullu illumi najugaqarfigineqarnikuunermisut ittumi maannalu katersugaasiviusumi isiginnaartitsineq nunatsinni nutaajuvoq. Qujan, okay, torrak. Taava una tassa imaat. Nassaarigakku. Taava juullerpaluttumik isiginnaagassiorusummerlunga. Taava isiginnaartitsisartullu tassa maanga iserluta imaappugut, nå, manna maani suut oqaluttuarineqarsinnaappat. Tassa maani isiginnaartitsissapput, isiginnaartitsisussat. Isiginnaartullu issiavimmi uninngaannartussaanngillat. Isiginnaartut nuunnissaat imaat nammineerluta nuussinnaassanersut. Maani isiginnaagassiornerup immikkuullaraq aqutigissavaa massuma illup oqaluttuassartai erseqqarinnermut, ila assit makkua. Taava soorlu iserluni kinaluunniit iseqqaaraangama imaaqqartornera. Wow, kaa. Ila alutorsaqqaarluni aliannaarlunilu qanga inooriaaseq, ima illoqartariaaseq ila allaanerujussuaq, illumi kisuararsuaq kisianni taamanikkut angisoorujussuulluni. Ima utersaarneq immaqa taanna ima maani illumi pigaangamik misigisarpaat imaluunniit takorluulersinnaallugu, nå, qanga taamatut inuusarsimapput. Ila. Kong Frederik maani kaffisoriartornikuusimavoq, dronning Ingrid imaat. Taavalu prinsesse Margrethe prinsessiugallarmat. Aningaasat, poortukkat, tamakkua imaat ulluni makkunani pingaartinneqarnerulertaramik. Taava tassa neriuutigalugu soorlu kiffartuussineq inoqatinut imaluunniit soorlu ataasiussutsimi juullerpalaartumik pilersitsinissaq, soorlu juullip anersaavanik pilersitsinissaq imaat neriuutigaarput inunnut soorlu tunniussinnaassallugu. Allaanerusumik isiginnaagassialiorneq ilitsersuisup pissangatigaa. Qilanaarpunga, pissangavunga, aamma imaat nuanneq. Takuss. Isiginnaagassiaq Qaqortumi juulli tallimanngorpamiit decembarip 19-iata tungaanut Niels Lyngep illuanut takuniarneqarsinnaavoq. Uaguttaaq aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tamakkuuppulli ullumikkut nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut Megan Hansenip tassuugu saqqummiutissavaa. Unnussiorluarisi.